Pandemi virus COVID-19 nang berkepanjangan sangat berimbas pada perekonomian. Terbukti pendapatan pedagang wan pengusaha sangat menurun jika dibandingkan sebelum adanya wabah corona. Dalam permasalahan ini, warga pun diminta selalu mematuhi anjuran, maka akan mengurangi penyebaran COVID-19 sehingga pandemi bisa cepat berakhir wan dapat kembali beraktivitas nang kaya biasa. Pandemi virus COVID-19 nang berkepanjangan sangat berimbas pada perekonomian. Terbukti pendapatan pedagang wan pengusaha sangat menurun jika dibandingkan dengan sebelumnya ada wabah virus corona ini. Kada hanya bagi pengusaha, namun jua pada pedagang kecil. Demikian dipadahkan anggota DPRD Banjarmasin Muhammad Ismail Ibrahim wayah ditakuni Prima TV tengah hari Senin, 9 Agustus 2021. Pengusaha ini pun menegaskan, daya beli warga cukup kecil bila dibandingkan awal COVID-19 pertama kali muncul di Kalimantan Selatan. Akibat dari pendapatan warga nang semakin turun, maulah daya beli warga pun jua turun. Politisi Partai Bulan Bintang ini pun menghimbau warga selalu menerapkan protokol kesehatan dengan ketat wan selalu menggunakan masker, sering basuh tangan pakai sabun di banyu nang mengalir, menjaga jarak wan menjauhi kerumunan jua mengurangi mobilitas. Sebelum PPKM pun juga ekonomi kita ini sudah 2 tahun ya kita ini, dengan adanya corona tahun 2020 kemarin. Iya. Berjalan sampai tahun 2021 sampai sekarang sangat berpengaruh. Kasihan masyarakat. Yang pedagang kecil, terus juga yang besar, sama juga yang lain-lain sangat berpengaruh ini. Mudah-mudahanlah ini cepat berlalu. Pak, yang mempengaruhi pian itu apa aturannya kata kaya apa, Pak? Daya beli masyarakat. Jadi kayaknya ini berantai nih. Dari pendapatan masyarakat terpengaruh, masyarakat yang belanja juga berpengaruh. Iya. Kalau untuk aturan, saya rasa aktivitas mereka tuh masih normal-normal aja. Aturan anunya sehari-hari itu, tapi daya belinya ini, pendapatan masyarakat ini yang Yang mempengaruhi, Pak. Mempengaruhi, akhirnya mempengaruhi juga ke pedagang, ke pengusaha. Muhammad Ismail Ibrahim meminta warga selalu mematuhi anjuran tersebut, maka sudah dapat mengurangi penyebaran COVID-19, sehingga pandemi bisa cepat berakhir wan dapat kembali beraktivitas nang kaya biasa.